Council of Tiprasa Hoda expressed their displeasure at CM Dr. Manik Saha comment about Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, where he told the people not to call Bubagra Maharaja. On Wednesday, President of Council of Tiprasa Jogendra Debbarma asked CM Dr. Manik Saha to apologize for the following statement in a press meet conducted at Krishnanagar, Agartala. People from across the state were enraged after CM Dr. Manik Saha said that Bubagra Pradyot Kishore Debbarma shouldn't be called Maharaja in his speech at the Charilam BJP executive meeting on 22nd May. Council of Tiprasa Hoda expressed their extreme distress about CM Dr. Manik Saha comment at a press meeting held on Wednesday at Krishnanagar, Agartala. They also talk about CM Dr. Manik Saha racist attitude towards the Tiprasa people and said that it is a ploy of his to create a division among the people with remarks like this. President of Tiprasa Hoda Council Jogendra Debbarma has asked CM Dr. Manik Saha to apologize to the people for these comments against Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. 22 tarikh o borokni doliyo kormi show o chini borokno mukhyamantri je Maharaj Pradyot no raja ta hwndi hwnmani, boni poriprekhite kisa kok sao. Karon Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo chini Maharaj. Hani bono chwng bono Maharaj hwnwi thangnai, thwiyasak Maharaj hwnwi thangnai, Maharaj bo chini. O jaga o chini Maharaj no bo khoroksa mukhyamantri wngwi, bahai khe Maharaj Pradyot Kishore no ta hwndi hinwi sakhaima bo boni bo. Omo hai. Hani mung chwng bono seleng yo, karon omo twi hai khe moha mukhyamantri ni khuktwi pamani chaya, karon chini Maharaj no bo bahai khe Maharaj ta hwndi le hwma. Kok bo se ani bang chwng Tiprasa rok joto dukhu mo nangjakha, chini Maharaj no Maharaj ta hwndi mani bang chini Maharaj no chwng Maharaj hwnai. Chini Maharaj chwng hwnai, Maharaj. Bo se oro ta hwndi hwnmani kok kwrwi, karon khoroksa mukhyamantri. Nirokni kok se sabke saath, sabke bikas, sabke biswas ni so. Nirok sabke bikas, bikas mani kok le tamo wngkha, biyang thangkha bo. Jotono thamsa khainai, jotono khapjak khe hamjaknai. Hai siya de ba, jotono unnoti khainai. Hwnmani jaga oro bahai khe nwng le Maharaj no, Maharaj ta hwndi hi, ku hingsa ni kok tongmani nini mukhyamantri le kok le pamala. Bono chwng chajaya ebong odur bobishyot khe ta sadi omo hai. Karon chwng uansuk thai kwlai lang tabuk. Chini je Tripura ni itihas, chini Tripura ni itihas no jotono no borok komol rwni mung nai tongo chini laibuma. Chini uansuk nai di. Chini kami kami ni je age ni chini Kokborok bai, amani kok bai jete kami ni mung tongmani Thepong Hadai Kathai le khai thangkha. Kuar kami Dewanbari khai thangkha. Jotono chini swkang nai thangkha. Sudu usui chini Agartala ono. Chini raj amolo jeta Victoria Memorial Hall hwnwi, bono IGMA hospital khlai thangkha. Chini itihas ni musui naikha, musui rwkha. Chini Astabol ma raja raja ni korai tongmani, mayung tongmani jaga thai. Agini itihas bo suiya tongo. Bahai Astabol ma. Bono tamo khaikha, bono hui khibiwi, tabo Vivekananda Moidan khaikha. Twlwk twlwk khai chwngno swkangmani bono chesta khai tongkha borok, bono chwng ma uansuknai. Hani bongni chwng omo hai joto chini jara chajakno chaya hwnai nukhe boni protibadi chwng oboisoi no kok sathai kwlai. Hani bang o kok tongmani tini se. Hani bangni chwng jotono chwng thangsa khe chini rajano chwng sai hwnwi tongo. Karon Tripura rajya o tongsi, Tripura rajano si raja ta hwnwi sao hwnkhe bo boro jaga sok tongma thangwi. Chini Tripura jati thike Tripura wngo. Ang bono manoniya mukhyamantri Biplab Kumar Deb to pura pura omo saba sakha bono. Saibo khna rokha. Karon chwng Tripuri jati hinwi chwngno suisidi. Karon chwngno Songduk ta hwnsidi. Tini upojati ta hwnsidi. Chwngno jonojati ta hwnsidi. Keno chini jati nilo tani nilo bichar khe khe nilo hatai do kwlana. Chini jati no chwng sinai. Tamo bo chwng khainai. Ang aphuru bono sakha. Chini jati no Tripuri jati hinwi chini sorkari bai swikruti rwjak wngthung. Aphuru borok kok rwkha, bahai, male, nirok jotono joto ek khai, hakhe khaidi hwnkhe ang khainai hinwi bo aphuru gosio. Kintu tabukni bortoman mukhyamantri ta sakha, chini raja no se chwng Maharaj ma hwnliya kho, bisi boni dolino kormi rok khaikha. Chwng non political, chwng rajniti ni kok saya, chwng somaj seba khainai chini Council of Tiprasa Hoda. Ani bagwi jotono boni bagwi chwng ma bachalainai chini je ma bura pha bura phuru jeta chwng hwnwi tongo. Bono kono dino chwng sokmolo maya, boromsa chwng teibo kwtal khe rangchak okhor bai se chwng itihas o soi tongmani bagwi ma uansukhlainai. Omo hai ani bagwi khub dukhojonok koktwma mukhyamantri sakha. Omo hai jate bobisyoto saya wngthung hai mukhyamantri no koijao ta. Chwng sawi nang kok sawi nang rong soi. Apart from President of Tiprasa Hoda Council Jogendra Debbarma, Chairman Padalila Jamatia, Kasko Kripa Joy Reang, Kalai Rai, Mangalpada Kalai and Jugal Molsom were also present at the press meet. Reported by Krishanu from Agartala, Chini Khorang.